Ia, e viia pea le agalelei o lo tatou Tapaau Sili i le lagi i lenei foi vaega o le afiafi. Ua mafai foi ona taitai mai lo outou soifua, aemaise foi o le ola vaivai, ia, ma le tautua, le auaunaga foi lenei, ia, ma le tou auauna Asiata lea foi ua see mai luga o le fola e faaauau le tautua faaauau pea. Ia, a lau auaunaga le televise faasalalau a le Blue Wave TV. Ia, i lau fanua foi ma le matou ofisa tutotonu. Ia, i Aotearoa nei Aukilani. It's always good to be back home. Faafetai le Tama i le lagi ona o lana puipuiga aemaise foi o le saogalemu ua mafai ai foi ona tatou toe laulua fesilafai. Toʻina sao atu le tatou polokalame ma le auaunaga, polokalame o le tautai ae ma le manuia faiva o lo tatou atunuu, tautai ae ma le Malo, tautai ae ma le fiafia lavasiga foi o feagai ai ma si o tatou atunuu. Ia, o Samoa o oe o le atunuu tofi, o le atunuu e faapelepele, e siliaga i ai i taimi uma lava o le soifua ma le ola. O fea lava foi tatou te fetaaloloai ai ma saili malo ai ma feoai ai le atunuu o Samoa, e le mafai le mafai ona faagalo Afia i si ona vao. E tatou te tala, ioe, tatou te talatalanoa i lona lanu lauava ma lona lafu lemu. Ioe, e leitio foi fai mai upu o mavaega, fai mai, ioe, a ou tu mai i le itulagi sisifo, fai mai e te ala usu. Ioe, e te usu seu foi lele i ai, ae a tu mai le itulagi sasae, fai mai e te tali sua. O lagona na ma uiga meemee o le tagata Samoa e sufi ai ia ona lagona e tusa ai o lona atunuu o lona mitamitaga. Le i leva foi ona tatou, aemaise matou i Aotearoa nei, ia, o le faaiuga o le la vaiaso na taualuga uma ai ia le faamanatuina ma le faatauaina o le gagana Samoa i totonu o Aotearoa. Lagona foi e faapena nisi o atunuu. Ae o i ina e tatou te iloa ai i le faatalofa o lenei afiafi, e laualuga le sailigamalo a tama fanau o lo tatou atunuu o Samoa i lea matafanua ma lea matafanua. O fea foi le atunuu, o le itu o le kelope e saili malo ai, e ese le saili malo o si o tatou atunuu. Faafeiloai atu le agaga fiafia ma le agaga faafetai, uo ma paaga mamae a le tatou Blue Wave TV, aemaise ai i latou e fiafia e mulimulitai i lenei polokalame o le tautai ae i afiafi o aso taitasi mai lava i aso Gafua seia taunuu i aso Faraile seivagana ai ia e tatou aso malolo foi e faapitoa, aemaise lava matou i Aotearoa nei faapea foi le auaunaga mai Samoa. Lea ua toe tuuina sao atu tatou faasalalauga mai le tatou potu autu o le ofisa i inei Manukau nei. Ua tamisia lava Samoa. Ia, ae leaga o le faiga lava lea o si a tatou amio, o le aso ua i o, o le aso ua i i. Ae laualuga lava le alofa o le Atua ma le faafetai, ona o avanoa ua mafai ona o tatou maua. Tatou te mulumulu aufoe, tatou te militino ma o tatou nutimea faatasi, ia, i le tatou laufanua o Samoa, e tauala mai lea i le tauotootoga, ia, ma le tuutuulima pei o tala i vai tuutuu o le Tagaloa, ia, o le logologo puialiiina, aua lau faafofoga maua Samoa, ia, i mea o lo o tutupu, sa tutupu, aemaise a o le fitaituga o le tatou atunuu e tusa ai o le faatofa atu i le 60 tausaga talu ona tatou tutoatasi, ae tatou patipatia malo ma faafeiloai i le 61 tausaga talu ona saoloto Samoa mai faiga faakolone. Mea la lea, malo afua ai la ua maua le agalelei silisili ese o lo tatou Matai Sili i le lagi, lea ua tago i ula, ua tepa i ula, ua tatou futifuti manuula i le alofa o le Atua. Ua fai la tu le matafaga, pei o le tala i le toga a le Tagaloa, le alofa ma le agalelei o le Atua. Mafua i se a? A le ua taoto ataata o tauleleia. Ua gafoa i malae ata o le tausala, musamusa i fogaa le sagalala e mafua i se a? Ua taupati tini e pei o le tala i aumoega a manaia. Lagona ia tatou te fiafia ai ma saafi ai faale-tagata Samoa lava ia, pe a oo ina o tatou tuvae ma o tatou tini tauao i aso e faailoga ai le saolotoga o si o tatou atunuu. Ia, tulouna paia o Samoa. Mai Malaetele ma Malaetafunai, fai mai o malae o le totoa, o malae o le manino, o malae o le vavau, aua le tauaitu ma le tautagata e afio ai le Tuimanua ma ona tafai. Ioe. Amata mai i ina le tatou faatalofa i Fitiuta seia paia Falealupo, le afioaga o le tupu faanofonofo o Auvaa ma Aiga, Maopu o Nafanua, ae tainane foi le matua ia Lamositele, Pola Puipui e le toafa o le tapuaiga ma sili a laei. E i ai le paepaesina o le paepae lelei o le paepae o le teine o Nafanua. Fili ma Puletuu na tauilo ai manu o Malo, paia na ma mamalu o Samoa e siva taufai ai Tumua ma Pule aua le puipuiga o tama ma aiga, o aiga ma latou tama, o aiga o nofo, aiga o ee, aiga o papa ma aiga na tafaifa. Ae a aiga o le talalelei. Faatulou foi i ao fetaiai i si o matou motu tele i Salafai o le motu e fai mea mafai. Aua le ao o le tonu mai pea, o le ao o le lilo mai ava, o le ao o le Tagaloa. Ioe, le ulupuao ma le faasuaiau. Ia o ao ia o le motu leaga o Salafai o le motu o ao, o Tumua o le motu o papa. Gatoa'i tele le vaetama Soalii le Tuiaana le Tuiatua o le Malietoa, fusi lea o le fau o Malo. Leaga o lea faatoa taualuga atu le vaiaso o le gagana Samoa. Afai foi e au sau talatalanoa aua ia paia i le faleagafulu o le motu, ia aemaise foi ia Tutuila ma Manua, ioe, le tatou usoga, e ui lava ua faaopoopo Amerika i lo latou Samoa, Amerika Samoa, ia ae le mafai lava ona faagalo Afia i si ona vao leaga e taaalo lava tama a o le uso. Ia, tulouna le motu i Salaia, ioe, fai mai o le fagafaga o Magea Faiga aua le ogeuli ma le ogeega. Ioe, fotu le gaee malo tumau, Laloifi ma le Falesau ma le Fale o Mavaega, Gagamoe ma Pagopago ma Olo i Tafuga, papaega lena o Malae Faitaulia, aua ia Faatui o le motu ma Auvaa o Tootoo. Ia ae tainane foi Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, paia na ma mamalu o Samoa. Ia, o le a nuunuu faatini o auga faapae, faatini o manaia, faatini o tausala ma faataalolo i malae tofia o lo tatou atunuu. Ia, ae sagai mai a tatou talatalanoa mo tatou mafuta e pei ona masani ai. Ioe. Aua aso faapenei. E tusa ai foi, ia o le polokalame ua faaigoaina o le Tautai Ae. E ese lou fiafia i le igoa o si au polokalame aemaise o le, ioe, o le tautua. Faigofie ia, tautai ae. Le uiga o lea faamatalaga, ioe, o a uma mea e te faia, a iu manuia, malo le tautai. Malo le faatautaiga, ioe, ua ae i fanua. E mafai la ona ou faapea atu, le faigamalo ma i latou uma sa limalimaina le Komiti Faafoe o polokalame uma o le Sisigafua, tautai ae. Faamalo fai o le faiva. E mafai ona ou faapea atu, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, outou uma sa fesoasoani uma i le faamoemoe, tautai ae. Matagaluega uma a le Malo i so o se Matagaluega e le faitauina mai lava i a outou faauluuluga seia oo lava i se faatoa amata ona faigaluega i le vaiaso na tea nei, tautai ae. Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Tinei Mu pei o i latou aemaise o le soifua maloloina pei o latou sa faatilo i ai le saogalemu, tautai ae. So o lava se Matagaluega e oo i le nofoatoo, nofoa tofi. Ioe, le paepae paia o le galuega a le Atua, feoi o le talalelei, tautai ae. Se ua togi lava o se seu ua lagatila, ua faapulou le tualima, faamalo atu fai o le faiva. Mata o fia vaai le aso o le tatou faamoemoe. Ioe, upu moni lava. Mata o fia vaai, taliga e fia logo, ua tafia tagata i polokalame. Mafua i se a? Faafetai i le faigamalo, faafetai i le Komiti, faafetai Samoa, faafetai uma lava. Leaga e le sua se lolo i se popo se tasi. E le maua foi se figoka se kele i se sulu se tasi. E le malu foi se fale i se aso se tasi. O le tele o popo, manogi ma sua le lolo. O le tele o sulu, okaoka ni figoka e maua. O le tele o le aso, e malu ai ia se maota ma se laoa. Faafetai leaga o Samoa o le vaa e fautele. Malo le tofa, malo le utaga, malo le silasila mamao. O le faamalo lena ma le faatalofa. Ia, e tauala atu i nei si a matou ofisa, toe faaleo ma momoli atu ai le faamalo mo si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, ona afe ifo lea o lau faamalo ma lau faafetai i nai ou uso a media. Ioe, i le tatou faatalofa o lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele, faafetai tele. To lou pulou. Faafetai i le faauluuluga o le media i totonu o Samoa. Ioe. Se o a uma tatou feteenaiga ma o tatou feeseeseaiga i manatu ma finagalo, e taaalo lava tama o le uso. Ioe. E leai se toe taimi o tatou felautuaiga ma faiga vaega, ae momoli lau faafetai, faafetai sa tatou nutimea faatasi. E a foi le taimi ta te tau tepa atu ai faapenei, la e la pauu mai a la fau o le isi ata ita. Ioe. Pei e toe vave lava le toe teuga maiga o le smile a ua leva ona ta vaai atu a ua palalasi ae i lalo autafa o mata. Ae ui o lea, ia faafetai sa tatou galulue limalima. Manatua foi e pei lava o lau tala ou te faasoosoo aemaise foi talanoa atu ai a o tatou i Samoa, matou te le o omai e ave leaga Samoa. Matou te le o omai e siita iā Samoa, matou te le o omai e sumu. Ioe, leaga o le upu faa-Samoa o le upu lena alii. Matou te le o omai e sumu le tofa a Samoa. Ae na matou omai, o le a se mea e mafai ona matou fesoasoani ai, faalauiloa lo tatou atunuu. Ave le talaave o si o tatou atunuu. Ioe. O le tatou galulue faatasi la, e mama ai se avega ma logo lelei ai. E uma lava nei mea, ona valaau mai lea o le palapala ia i tatou. O le tala lena a le isi toeaina. E aoga foi si au malaga lea na ou alu atu, o le tele ia o nai au mea na maua mai ai. Fai mai le ma faasoa, ou te le tau atu le igoa o lau toeaina, ae te i ua outou o foi sue. Ae fai mai ma talanoaga, Asiata ma si au toeaina mai, e ese lou fiafia ia te oe. Fai atu, e a se mea ua e fiafia fai mai? Galue lava oe ma fai mea uma, aua a oo i le taimi e valaau mai ai le eleele, e a ea alii? O le ale mai, laila na tatou te o uma i le eleele alii. E leai lava ma se isi e vaai atu e ave olaina. E tatou te o uma i le eleele. A oo la ina valaau mai le eleele, alu ma lou mautinoa, sa faamaumauina sau tautua ma se mea lelei na e faia. Ia, oka, oka se manaia. Ia, o le faamalosi foi lena o lenei, a o tatou amata ai le tatou polokalame, o le vaega pito sili lava na taua. A oo la ina valaau mai le, ioe, ilo le mea ua faataua, ua faataua ia te au le saunoaga a si toeaina, leaga fai mai le toeaina, silasila foi la oe Asiata, a faapea nei ua e maliu, pe o le mafuaaga o lou maliu, ona o lou soona faia o meaai ma mea foi ia e le o puipuia ai lou tino, ia aua la e te faapea ua valaau le Atua. Ioe. Leaga o la e fai mai e tatau foi ona vaai ma le poto i lona uiga, ia ua vave valaau le eleele. Ui o lea, o le soifuaga ia, ma le avanoa o lo o aumai e le Atua e fai ai sau tautua, tautua ma le faamaoni. Itiiti foi itiiti a lega mea. Tala lena ka e mama kilo faiga na fai a taua taase o le alo o Tuia o Tafua. Itiiti, itiiti a lega mea. O le a foi se mea e mafai ona e fai, faia. Aua foi ne i galo, e te fiu e fai ni mea, e le malie uma tagata uma. Ioe. Afai o le a foi le mea lena e te punouai oe ma faamanuia ai le Atua i lenei taimi i au galuega e fai, fai. Fai ma lou mautinoa, e leai ma se mea e 100% i se vaai a se tagata. Ioe. Po o le a le fai mai e maualuluga mauga e te aea, o vanu loloto e mafai ona e uia, o le toafa e te savali e aunoa ma se vai, e leai lava se isi e atoa i ai se fiafia i mea e te faia. Ae o le mea pito sili na tatou faataua, fai ia fiafia mai ai le na faia oe. Pau lava lena. Fai ina ia fiafia mai le na faia oe. O le faamalosi lena. Malo ia le lavapapale i le tatou polokalame aemaise o i latou ua e fiafia i lenei polokalame. Ia, manatu foi ua vaeseuga aso ua ou misia lau screen tele lea ou te tilotilo atu ai. Ia, ma ou faatalofa atu ai ia te outou uma lava i lenei vaega o le afiafi. Outou uma lava ua uma paaga mamae ma e filifilia lenei polokalame, lea i luga o le tatou polokalame, malo lava le onosai. Faafetai, share le tatou polokalame. O lea faatoa maea atu le vaiaso o le Gagana Samoa, o le tele ia o nai au contents aemaise foi o tatou updates. Lea ou te manao ia uma lenei afiafi ua tatou savalivali i ai. Ioe, tatou savalivali ma tatou faasoa i nai nisi foi o mataupu o tulai mai. Ia, ma ou faatalitali atu ai le sa o lau toeaina. Ioe. E ui lava ua ou alu ese mai ma Samoa, ua ou misia si au toeaina o Vui. Ia, aemaise foi o si ma atalii, ia tau ia o si ma, po o si ma uso laitiiti ia Vaai. Ua mau misia la. O lea la na ou taumafai nei na ou toe reach out i au tama, ou fai atu, Vaai, ou te manao leaga ua ou misia tele oulua, ou te manao e maua mai ni lua avanoa i luga o lau polokalame. O lea la ou te faatalitalia, po o ai o le aualii ia lea e fiafia pea ia te au. Ioe, o i au te iloa ai le tagata ua faalii ia au, ua le sau i luga o le matou polokalame i le afiafi lenei, ae aua tou te popole. Ia, e soou afea e faamalo ma faafetai i le toatele o outou i luga o le polokalame, Fonoti, Togisia, ia, ma le faletua, malo, malo lava le onosai. Faatelevave tama le mai lio, si ou uso, ou taumafai lava e saili mai le video lea o le tou ava. Ia, ae laga pei e tau privacy, e i ai le privacy o le setting o le video e le mafai ona ou, ae a toe maua lava i se taimi, aua e te popole, se o le ute lea o faigamea. Na ou naunau e highlight atu nai nisi o taumafaiga a tama fanau a Samoa i Aotearoa. Lea sa taumafai foi lele faalautele le tatou aganuu ma le tatou gagana e ala i le matimatiina ma le fafagu i totonu o Masterton i lalo, fea foi lea i Masterton, e lakalaka i lalo i Wellington, i Wairarapa. Lea la na ou na maua ma fesootaiga ma si ou uso ia Fatalevave, o le faalua ai lea talu na fai le practice lea foi lea o le tatou aganuu ma le faa-Samoa. Ia manatua atu ia pitonuu na na o Maoli ma Palalagi. Ae a o ni Samoa o ni tamalii e lagalaga mea ai i le mea lea ma taumafai e faasusulu ma share, oka oka e, o toa. Ia, aua tou te atumatagi e le o uma ai le vaiaso, se i tau saili atu. Soifua manuia si o tala, ia aemaise foi o le afioga i le tama Sa Tuala, Muagututia Lose Tomeniko, oh, AKA Rose. Malo le soifua maua ma le lagi matafi. Tofa le vai malae Asiata Lagolago, Selesele, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, Johnny Finau ma outou uma lava, Tua Itai, aemaise foi o Tina, Susuga i le Tamaitai Fomai ma le toatele, Dario, faafetai le mafuta mai, Dario Amoa, aemaise foi o outou uma lava, Mace Aleki, faafetai, ia aemaise foi o Melusi Paia ma le toatele o outou i luga o le polokalame ma le anoanoai. E misi i lau vaai, ia ae le mafai ona misi. Se i fai ma siaki atu Ryan, ua join mai Vui? A faapea loa e join mai Vui ona let me know. Se i acknowledge tatou sponsors a o talia ai le join mai a lau auvaa. Ia na fai foi loa se matou faasoa, aemaise o nai vaega o la e tutupu mai totonu o si o tatou atunuu. Faamapue le agaga faafetai i le Tasi Market aemaise o le tatou major sponsor, Tasi Market and Tasi Pasifika Cafe, mo le lagolagosuaina o le tatou polokalame i lea aso ma lea aso. Maota Samoa Service Stations i Vaitele, le gata i lea o le Pacific 40 ma le Talofa Voucher, ia aua ne i galo sau pepa tala oloa e faia ai lau faatau i Samoa. Samoa Tourism Authority, faafetai tele, yes, beautiful is back mo Samoa. Ua ou ioeina e au ma ou talitonu, faafetai i le Samoa Tourism Authority, ia, mo le faasusuluina pea o le tatou manulauti i e o autovaa mai ma le tou aganuu talimalo, faafetai ia te outou. Colour Shop se Matafele, momoli le faamalo ma le agaga faafetai tele ma le nisi o tatou sponsors. Ia, faafetai ua outou silasila mai foi Samoa i lou ofu tino ua ou ofu atu i le laei lea sa savavali ai le tatou taitoafitu. Oh, leaga ou te mitamita o le vaiaso o le Gagana Samoa i Aotearoa ua, ae le gata i lea, o lea lava tatou te i fiafiaga o le tatou tutoatasi celebrations. Le ala la lena, ae special faafetai i susuga i le faafeagaiga a le faifeau ia Pastor Asiata Josh Seiuli, ia ma le faletua, e tusa ai ia o le meaalofa ua Ioe, aoina, ia ae le i toe foi mai le ma faigamalaga ma si ou atalii ia Ryan, ma te le i toe foi mai. Ia aemaise la ona ia matou ofu ia, ia e fai ma talamasinei ai foi ia le mafutaga i Samoa, aemaise foi o le malaga na tuuvaa atu ai. Avarua, faafetai le mafuta mai, aemaise foi o Sialega Taumaoe, Fuimaono ma le tou foi mafutaga i lenei vaega o le... Ou te iloa lea ua maua le ma fesootaiga ma le... La tatou atu le tatou malologa, aua te alu ese. Na ona tatou atu ai le tatou break. Right after the break, we welcome le afioga ia Vui Masinamua, luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Talofa lava Samoa, o lea ua taunuu mai i faleoloa le Tasi Market i Niu Sila nei e tatou oloa o meataulima eseese mai Samoa, e pei o fue ma tootoo lauga, tuiga ma tano paluava, ula fala, ula nifo, titi fulumoa faapea ma nifo oti, ma le anoanoai o nisi o meataulima eseese e te filifili mai ai. Maua foi a tatou taumafa eseese mai Samoa e pei o i'a, ula ma fee, faapea talo, ulu ma fai, i se tau tauofie tele. Valaau nei loa le numera o lo o i luga mo nisi o faamatalaga. Le Tasi Market, le tali o lou manao. Oh, wow. Oh, God, make you feel, eh? Ah, just give me a second, eh? Hello? Auntie! Oh, mai uko. Sorry, uso. Ka ngai sen mai sa kupenga che ipa problema lunch para okay. Baby, what do you want? Barbecue one? Barbecue. Oh. Che fa mole sorry. Thanks. Love you. Love to the family. Okay. Hello, Vaku. Yeah, va auntie. Barbecue? We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. Do you know how much I love you? No. No. Now that is beef. Think that's beautiful? Look at this. Nah, nah, nah. Wings without crowds. This is beautiful. No, this is beautiful. Come on now, this is beautiful. No, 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 no. She is beautiful. But how's this for beautiful? No, no, this is beautiful. Talofa. Welcome to Maota Samoa Service Station. Talofa. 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 Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 ma le Maua app mo nai o tatou aiga o lo o alaala i atunuu mamao. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We will see you again. God bless. Taimi o le uati lea ua 25 minute ua tea nei le itula 5 i le tautua faaauau a lau Blue Wave TV aemaise o le polokalame o le tautai ae ma le manuia faiva o lo tatou atunuu. I lenei foi vaega o le afiafi ou te fiafia e faailoa atu ua maua le ma fesootaiga ia ma le tof, ma le afioga ia Vui ia Masinamua mai Samoa ua ma le sosoo tauau a ua mavalavala i atuvanu ma vasa e fia i luga o le tatou Zoom i lenei vaega o le afiafi. Faafeiloai atu i le agaga aloaia i lau afioga po o le uso tulou i lenei vaega o le afiafi. Faafeiloai atu i lau tofa Asiata, vaeatu le paia o le Vaimalae, aemaise foi o lau tausiga aua le Alataua, aemaise foi o le malae Samoeleoi, ia, ae Faletoi, ia ae faapea foi le Aiga Samueleoi. Ia faatalofa atu foi i le faafofogaaga a lo tatou atunuu, ia o lo o faapea ona fita faafogafoga i lenei foi vaega o le aso. Ia ma le tatou polokalama o le Tautai Ae, ia aemaise foi o nai paaga uo ma e masani, ia i lenei vaega o le afiafi. Ia aemaise lava ia le tamaloa tele o Ryan, pe a faapea o lena e. Ia talofa Ryan, malo le soifua, malo le lagi e mama. Ia, ta te tau fai faatalofa i le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ioe, ua misi, ke iloa ua le fia sau Ryan. Ua matua, ou te le iloa po o le mea o misi e Ryan ia tatou galuega po o le mea o misi oulua. Ioe, ma le tatama o vaai, lea ou te fiu e vaavaai atu pe i ai se mafuaaga ua le sau ai vaai i luga o le ta polokalame. E o silafia foi Asiata o vaai o la e o lo o taimi nei o la e pisi solo le tamaloa e fai se polesi, oe, fai se suaesi, ia po o se supoesi a le failele, oe, aemaise o le a foi o le faasusuina o le pepe, vaega uma lava faapena mo tiute faale-tama aua o le galuega fai faatasi a le tama ma le tina. Lona uiga, masalo foi le ofisa uku i Apia, ua le o toe agai ai ia vaai o la ua talanoa mai lava le tamaloa i tafatafa o le pepe, ma le failele, ia, i le vaeatu le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ioe, ou te ioe i lau saunoaga leaga ou te i ananapo ae send mai e lau tama le ata ia au. Ae send mai le ata o la e tulou le faafofoga a le atunuu, o la e sui e le toeaina le gapekini o pepe. Ioe. Ou fai atu, talofa e i le tama faasalalau, ioe, e i ai lava le taimi e maua taitaia ai oe e le failele i le fale. Ia, ae ui o lea, viia le agalelei o le Atua, o lea e vaavaai atu sulu o le tino, o lena lava e maua le manuia. O a mai si o tatou atunuu lau Afioga Vui? Malo faafetai Asiata, o le tulaga o lo o i ai lagi lelei, mea uma, pau lava le vaega sili ona leaga, e moi lava e malu, a ua ese foi le aga a le tau, e te saofai lava i fafo, e malu le agi a le savili, ae sina lava lou afi. Ke le iloa po o le a le mea ua faapea ai, e foliga foi lele e vevela, e vevela mai i totonu, ia sina lea o le afu. A o le malu ia pe a sau lou afu i fafo, aua e silasila mai o lea ou te saofai ma, sau lea o lou afu i fafo, manaia le malu o le alu atu o le savili fetaiai, ia, ka aua ke fai mai toeaiina, aua ke ke a foi ke faamalulu pe afai o lena e sina lou afu. Ia, ae talitonu lava e le faapena le tulaga e pei ona i ai. Matagofie le tau i lenei aso i le tatou atunuu Asiata. Malo faafetai. O le a tao atu i nai nisi o vaega ou te manao ta te faasoa ai foi i luga o le polokalame. Ae faaleo foi le agaga faafetai tele i tulaga foi o le tatou mafutaga sa i ai, o lea ua toai taunuu, ia, ua toe fiafia nai au laau ia i ou tua, ua toe vaai ua ou toe saofai foi i totonu o le tatou studio. Ae na mai le ta talanoa atu i lau Afioga, vaavaai atu lava i tulaga aulelei mai o le koniseti foi lea le Motherland. Ia, i tulaga o faafiafiaga ma mea uma faapena. E a se vaaiga ia outou Samoa i lea koniseti, pe na maua foi ni nai faamatalaga pe na e auai lau Afioga? Asiata, e matautia ia o le tumu. Matautia ia o le tumu, a o silafia foi o le Apia Park atoa lava ae a e fua i ai ua pei ua e vaai i koniseti o atunuu la, i te vaai atu i le mafola mai o le mea o le tagata. E le faatusalia la i ai le a foi le koniseti lea na fai i fea foi i le i tai i le i Mulinuu. Ia. E le taitai, masalo e oo foi i le afa o le vaega lea sa i Mulinuu, e le taitai ona maua, e le taitai na maua ai le afa o le a foi o le koniseti lea na fai i le Apia Park. O le vaega sili lava ona taua i lau vaavaai o le tulaga foi lele i le mataalia, ia ma uiga ai o le tama lea o Doctor Tua. Ia la o le tamaiti foi o le tamaitiiti o le Alataua, o le tamaiti mai o i Falekoi. Malie. E le gata o le faaola, e faaola ai mea o i ona uiga ma ana amioga, tulaga faapena. Ia, e pei o le vaega lava, pei o i lea na misia i tai latou. i le koniseti lea na fai ai i Mulinuu, o se tagata foi lele ua i ai le tomai faapitoa, ia, na te tauaveina le matagofie o pesega ma vaega uma ma faafiafiaga, agai ina ia mafai ona tali lelei mai i ai tagata le audience, spectators. Ia, o le tulaga lena na vaai ai i le po o le koniseti lea o le matautia, ia e mala, silasila foi tagata. E le foi tagata. Ai, pe a fua i ai, ia ua uma ae nei, ia ua vaai atu, sole ua afaina le tatou Apia Park. Ia i le taimi na soli ai e tagata foi lele i le tulaga le toatele o le atunuu, ia aemaise i tupulaga, ia ma nai aiga. Aemaise foi lava o i latou sa faapea ona faatauina mea o laulau foi la ia e, lea e foi e pei o corporate tables ia e, ia, a o le tulaga lena na i ai. O le moomooga o tagata ia saga saputu ai lava ni konoseti faapea ma ni faaaliga faapea, ia o le alo ma fanau o le tatou atunuu. I le agaga faaaloalo Asiata, avatu le faafofoga a Samoa. Malo, malo faafetai, faafetai tele i lau Afioga Vui, manaia tele, you know. Faafetai lava foi i organizers. Ia now, a muli se taimi ta talanoa i le tulaga o le aftermath, o le uiga ia o la tatala, leaga ua vaai atu foi i nisi o i latou ua i tusitusiga ma tulaga faapena. Ae o le upu moni, se i silasila mai ia i tatou i le ata lea ua ou tuuatua i luga. O le vaaiga la lea lea na tupu ina ua maea le koneseti. I le ona o le tulaga louloua o le tau. Lea ua outou silasila mai ai foi pei ona saunoa le Afioga ia Vui. Ae ia te au, ia o le a le avea lea ma vaaiga, o le a le avea lea ma vaaiga e aveese ai fua le matagofie o le faamoemoe sa faapolokalameina, ia, aemaise foi o le Komiti o le Sisigafua o le Tutoatasi, ina ia taualuga ai ia le faamoemoe. Aua leaga o le upu moni la, a na laufie ma lagi lelei, a, ia, e le, e le, e leai se vaaiga faapea ma tulaga faapenei, ia, ae o le taua, pe a tele ina fai ia koneseti faapenei, ina ia maua ai foi le avanoa o si o tatou atunuu, aemaise lava foi o le vaaiga i atu, atunuu lautele. Aua e le iloa pe faifai lava tatou koneseti faapenei, Vui, le iloa pe te i ua malie ia, ioe, malie le au pepese foi ia le kenge foi lea o Beyonce ma le auvaega lena. Ia, ae o atu i Samoa se i faafiafia i Samoa ma i latou o lo o i ai le tupe tetele i faafiafiaga. Ia, a faafetai Asiata, o le upu foi lele masani ai papalagi, nothing is impossible. There is a possibility o mea faapena i le agai agai i luma. Ua foi, ua tupu foi le tomai i alo ma fanau o le tatou atunuu, aemaise i latou ua taua o promoters, ia ma i latou o le organizers o vaega faapenei. Ua faigofie foi i tama fanau o le tatou atunuu ua atamamai le tulaga tau marketing. Ona latou o faatauina avanoa faapenei agai ia i latou o i fafo. Leaga o Samoa ma isi atumotu o le Pasefika, e sili atu ona fiafia ma faatauina la latou musika. A oo la le talalelei lea ia latou, I'm sure lava, ia, afai na mafai e le, e le a foi e le Digicel, ona aumai le, ia le a foi ia le UB40, i lo tatou atunuu that cost a million dollars, tālā o dollars. Ia lona uiga, e le faigata foi, ona sell ia vaega faapenei ina ia maua ai, aemaise o sponsors mai fafo i atunuu i fafo. Because o lea la faalauiloa i totonu o Malo faafetai. Faafetai tele le, faafetai i lau Afioga Vui i lou finagalo manino aemaise foi faafetai organizers. A ua e taua ai le susuga i le MC Dr. Tua, ioe, oi, ia leaga o tamaiti o le Alataua, ioe. O tu, o auga ia ma uiga ia o tamaiti mai si o matou nuu i Satupaitea lau Afioga Vui. E agamalie, ioe, e faaola mea foi lele, e fiafia, aulelei, e le fiafia i ni mea vevesi, ioe. Ae faafetai ai la le susuga ia Tua Faleao Asiata, e tusa ai foi o le o lona tomai i fola tetele faapenei, ia aua le fofogaina, ia ma le limalimaina o le faamoemoe sa palefeagai ma si o tatou atunuu. O le isi vaega lea ua matau atu Vui i totonu o si o tatou atunuu, o lena ua toai taunuu le isi malaga lona lua foi lea a turisi mai Saina. Tagata tafafao mai. Manatua lea na toai taunuu le isi vaa muamua i le Olauta i Samoa, maua foi le avanoa e fai le ta faatalatalanoaga. Lea la ua taunuu le, le isi malaga lona lua lea foi e matau atu e silia i le 200. O le a sau matau i nai si o tatou atunuu, ta te vaai atu foi i tusitusiga, e i ai foi tusitusiga, ia o lea lava e vage mai lava e le isi au tusitala, o le a ou le taua igoa o tusitala po o latou kamupani, a o lea ta te vaai atu lava, o lea e vage mai lava e nisi o media, se le tulaga foi lele o pe mama nei mea e taaalo ai po o ni auala palapala pe a faafaigofie. O le a sou finagalo i ina aemaise foi o le matau i ai i nei vaiaso? Malo Aseta. O le upu moni lava ia ua uma foi ona ta faatalanoaina ma tatou talanoa ma le ma le ma le afioga ia i le i le Minisita i le vaega lenei e pei ona e saunoa i ai. Ia, maimau e pe ana faapea e mafai foi lele ona tilotilo le tagata i le i le i le positive side, i le positive side o vaega faapenei e pei ona i ai. Aua e, o le vaega lava ia, ia ao ona manino i ai ia le au tusitala, e le o le tusi o le tala foi lele e le o matuai 100% lona suesueina. Aua o le sili ona leaga, ia, i le toe oo i le taimi mulimuli ae faapea mai ua toe faatoese le tusitala ina ua sese se mea ua tusi. I lau lava vaai ou te le faapea ou talanoa atu ona faapea o le o le o le o le faigamalo, o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A lea ou te talanoa lava au latou ia i le tulaga lelei i le vaai ma le matau i ai. I le tulaga la lea ua i ai, lea ua toe taunuu le isi, le isi vaega lua o le, o le a foi o le, o le vaega lenei. E leai ma se uiga faapea e i ai ni faaletonu i le tulaga foi e pei ona i ai ia le malaga faapea ua, ua sosola ni Saina, pe ua le mafai ona o ni Saina. O le, ae o le vaega e pei ona vaaia nei, o le malosi, leaga la foi le atunuu Asiata e malosi i le mea o le faatau. E ese le malosi o le atunuu e faatau, o lona uiga, ia, o le, a foi le, le foi lea la ua foi ai le vaega lea, lona uiga, ma le vaalele, lona uiga na matua tumu i a latou faatau ia na fai. Aua o le, o le, o le aso ata te vaai ai, so le omai ma mea o afisiga faatau foi lele, a, o mea na latou faatauina, o galuega taulima, a, o, o, o mea eseese e oo i lavalava, a, e oo i mea o, o lavalava foi le. Ia, ona tatou tilotilo lea i ai, e oo foi tagata i le maketi, a, tagata i le maketi, i le fiafia i le mea o le, o le a foi o le, o le o atu o, o, o turisi Saina nei, a, ia o atu e vaai i fua o faaeleeleaga, fesili po o le a, e oo lava ina, ina faatau lea e latou, ma, ma, ma taumafa, e taumafa ai i ina, e taste e latou, ona e i ai vaega o mea o fua o faaeleeleaga a le tatou atunuu, a, ma taumafa mata. E le i vaai lava i ai latou talu ona soifua. E ua loa la le Saina. E le kea pe, pe masani pe le masani. E tago lava e, e a foi e, e taste le vaega lenei. Pei o i lea e uiga i ai se faamatalaga i le tulaga lelei. Atonu lava e, e leai lava se, se vaega e aunoa ma se, pei o le tala foi lele e fai i le aufaifaiva, fai mai le toeaina, se leai lava se faiva e aunoa ma se maumau. A, uiga e leai lava se, se tagata e alu atu loa fagota sau uma ma ni i'a o le sami. E i ai le taimi e alu atu ai e faaletonu mai lona faiva, ia pe maua mai ni nai i'a ua le o tele. E pei o faapena le uiga o le vaai lea e vaai ai. E tilotilo agai, o a ni uiga lelei o tulai mai i le mea lenei? O vaega na, aua o uiga lelei na, e, e taulelei ai ma lelei ai le, le, le tamaoaiga o tatou tagata. A fesili foi i le vaega lea e a foi e, e i le maketi, ia e talanoa i ai o le tala lava lea a latou, a tatou, fai mai latou, sole, tatou tagata sole, o le faatau o tagata sole. A. See, o i la, lea tatou te iloa ai, aua e, ia le, le itu lelei lea o le, o le, o le, o le tulaga e pei ona tulai mai. Taatia ia vaega faaletonu, aua o faaletonu na e mafai ona toe faatonutonu, Asiata, ma le faafofoga mai a lo tatou atunuu, e mafai ona toe faatonutonu, ia, ma avea ai o se aoaoga lelei i ni mea faaletonu. Ia i le agaga faaaloalo, a o le tulaga lava ia i le lelei ma le vaaiga i le itu positive po o le itu lelei o le tulaga e pei ona i ai, o le upu moni lava ia, e afai e uma le tausaga lenei o le mea lea o le a sasa mai, o lona uiga, e uma le tausaga lenei ua tatou tilotilo i se tala o le tupe o le economy o le tatou atunuu nei ua sili atu nai lo le tausaga ua mavae. I le agaga faaaloalo Aseta. Malo faafetai, faafetai i lau Afioga Vui, o le agaga tonu lena. O lea faatoa ou sau mai Samoa, na ta o sao foi lava fai le faatalanoaga, se i fesiligia lava le susuga i le Laaulialemalietoa po o le Afioga i le Minisita na taua, po o le a lana involvement i le vaega lea. Na pau la ia te au le itu o lea na ou faitau atu nei i le column foi lele, le editorial column a se tasi o nusipepa i Samoa. Na ou faitau ai o lo o aumai ai upu faapenei, o lea faatoa taunuu atu le vaa a le aufaipisinisi mai Saiga. A faafofoga foi la, o le uiga lea lea ta te fai atu ai i le mea o le faaeteetega o le tusiga o fuaiupu ma tala faapea. O lea ua taunuu atu ia le vaa tele o lo o o atu ai ni tagata maumea o faipisinisi a Saina e sailiili ma asiasi i Samoa e vaai ni avanoa e ono fai ai ni pisinisi. It's exactly in English. Ae manatua foi la, o le uiga ua ta talanoa faa-media, o le uiga o la tatala i faaeteetega o nei ituaiga articles, leaga e faatupulaia ai le felautoa'i o mafaufauga o le toatele ma femisaai ai tagata faipisinisi, aemaise lava i latou o lo o palefeagai ma vaega foi ia tau tour, e avatuga ia mea tau travel agencies. Lua o lau tala, o le isi vaega la e avatu ai i tulaga o tusiga o article faapenei, e mamanu atu i se mamanu foi lele e faaosofia ai le tele o le fesili. Ae silasila oe, o lea na latou tapa se finagalo o le Matagaluega o Turisi. Na latou tapa, ae tali manino lava ia le afioga i le Faauluuluga, le afioga i le Toleafoa o lo o tamaitai CEO o le Tourism, o le matua faamanuiaina. Tasi le malaga lea faatoa uma atu, ae silia i le miliona le tupe le ink le maua ai a Samoa i na i le malaga e tasi. Ia se i fua mai la Vui e ono maua se tatou miliona i ni income se vaiaso se tasi. Na tafafao atu ai. So o lea la e matua penefiti lava i le silasila a le Faauluuluga o le Matagaluega o Turisi, o lea e penefiti ai la le tamaoaiga o Samoa. Matua penefiti lava. Lua la o lou faanoanoaga i le tulaga, aua leaga ua aoga foi lou alu atu i Samoa, na ou sailiili ai. O i latou lea e tele na faia le column lea o le editorial lea, ia e le o ni tagatanuu o Samoa. Tusa i latou lea le edit i nisi o nusipepa ia lea ou te fai atu ai. O nisi e omai mai Fiti, o nisi e omai mai isi atunuu. O le uiga la lena o la tatala foi lele, ia e tatau foi ona ma vaavaai tonu ma silasila ae i lea vaega. Leaga e faigata ona sau le tagata mai Fiti tusi le tala foi lele ma fai lona mafaufauga e ese foi le tamaoaiga ma le tourism a Fiti latou. Faatusatusa mai, o le a sou finagalo i le vaega lea lau Afioga Vui? Asiata, a sue se tagata e ese le ilitata i le taimi lea i tulaga i vaega nei o a foi o Saina a i le tulaga foi lea o le leaga e ese Saina e omai e tafafao a tafafao ma maimoa i le matagofie ma foi latou fai le tala avatu le lipoti ia ma atili ai ona omai isi tagata tafafao. Tatou tilotilo i le vaega lea e pei ona ou fai atu. A tatou talanoa ia Niu Sila ma Ausetalia, o le maketi sili lea ona moomia, e oo lava ia Amerika, o le isi atunuu tele o le lalolagi, o le maketi sili lea ona momoo i ai, o le maketi lea o le Chinese tourism. O le Chinese tourist lea e manaomia e latou ia latou maua. Ae a tatou fua nei la i ai i le vaega e pei ona i ai ia lo tatou mauaina o lea vaega lelei, ae e leai ni tatou, e leai se tamaoaiga tele o Saina e maua iā tatou. Malie. I le faafoiina atu la lea o le tulaga e pei ona i ai, aua o lea ua tatou i ai i le mea foi lele o le free market. E pei lava ona ou fai atu, i Saina e sili ona ou le fiafia i ai, o le vaega lea ia e omai, e omai mai o fai fai tatou pisinisi i inei, leaga e le nofo i inei le tupe ae e foi. Malie. Aua e tele le value o le tupe Samoa i atunuu la i fafo. O nai Saina ia e omai, lea ua omai pei la o tagata turisi nei, o tagata faigaluega i atunuu i fafo i Saina, lea ua maua le avanoa e tafafao ai. Ia, e pei ona fai atu, i Ausetalia lava latou i le vaavaai, a, sole, e te vaai a o nei ina, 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 ina sasaa mai uta vaalele o mai mai i fafo, a, aemaise o le Qantas ma latou na e, e a foi e aumai ia, ia, ia turisi nei. O le vaega sili lea ona moomia. Pei la ona uiga o lau faamatalaga lea ou te fai atu ai. O lea foi ta te mataituina le vaega lenei i le, i le tulaga, le upu moni lava lena Asiata, a. Ae e le, e ta te le i vaai lava i se, i se negative side, but o la e negative mai ai le lagona o isi tagata. Ha. To me, o ke tilotilo i agai i le taua ma le lelei, a, pe o le a le taunuuga lelei e maua mai i le omai o tagata. Ia lea ua toe foi, toe foi uma, a. Ei. Tau maua mai le uiga o le tala. Le a ma se isi o faapea, o faapea mai la se, se, se le ofisa o leoleo, o lea o tau sailia nei ia, ia se saiga na sau le. A, se i tatou kolosia le laina lena. Se i tatou kolosia le laina lena, ona tatou faapea loa la lea, o, e i ai la ona lape o le mea lea, leaga o lea, a. See, But e pei foi o le tulaga o lo o popoe ai ia lagona o isi tagata faapea leaga i nei o Saina la e i ai faamai ma le tulaga e pei ona i ai nei omai a lea e manino lava le tulaga e pei ona i ai. E le mafai ona oso se Saina i luga o le vaalele e aunoa ma le ma le ma le atoatoa o mea ia. E toe faafoi lava pe a le atoa. O le tasi lava le document e le pei o tatou e alu atu loa e leaga e i ai le tatou faa-Samoa foi lea e alu atu loa fai mai, ia, ia, vai, ia, ia alu lava e, alu lava e aua ne i toe faia le mea lena, aua ne i toe. O atunuu la, e te sau lava e le atoa lau documents e tatau ona e oso ai i totonu, lea e manino. A le atoa e te le mafai ona e oso i luga o le vaalele. Lona uiga, o lo o malupuipuia lava. A. E pei o la faamatalaga lena Asiata i le tulaga lelei lea e mataitu. A. Ae ou te le o tilotilo au ia, leaga e ese mamao le mea lea sa tatou pisa ai agai i le tulaga o le omai o Saina e fao a tatou. A. E le, aua le gigi faatasia ma gigi sese mea. A, i le uiga lea o lau faamatalaga. A, leaga o Saina ia e omai e tafafao e toe foi. E ese mai ma le vaega lea ua omai fai pisinisi i inei. A, ia, o le toatele lava o latou, ia, ua omai ai ma, o lea ua pei o vaega na. Ae a tatou fua foi i ai, ia o lea ua, ua, ua tele lava le lelei foi lele i le tulaga e pei ona i ai foi nai na fai pisinisi Saina ma le tulaga o i ai. Aemaise ai o le tetele o foai a Saina nei, lea ua fai pisinisi i inei, i manaoga e manaomia e lo tatou atunuu. A, foai i le, foai i le falemai, e foai i aoga, e foai i se, i so o se mea lava, e foai i le Malo i manaoga e tagi atu ai le Malo o Samoa. E laitiiti le tupe e avatu e le faipisinisi Samoa, ae tele ia o le foai a le Saina. O mea na e tatau ona suesue lelei ma tatou malamalama ai i le tele o le positiveness lea agai i le tamaoaiga ia ma le soifuaga o tatou lava tagata. I le agaga faaaloalo Asiata vaeatu le faafofoga a Samoa. Malo faafetai, faafetai tele i lau Afioga Vui, ou te iloa o lea ua manino lautele lea mataupu ua laga, ua afua ona ou toe manao ta te faasoa ai. O lea, o lea e i ai isi malaga ia e fotuai atu mo si o tatou atunuu. O le uiga la o lau tala, ia, aua ia le vaai i le lauamanu ae tagai i le faamuli o atu, aua e moni lelei ma faamaoni le saunoaga a le Afioga ia Vui. Ou te iloa o lea o le a tatou nini seseina le tulaga foi lele o le mea o le tele o le saiga la ua o atu fai pisinisi ma fai faleoloa ma nai tagata o lea na o le vaiaso lava, ia vai la ua foi le isi vaa lea ma se isi o suea atoa uma le 250 lea na omai muamua la ua alu. Lea ua land atu le isi vaalele 200 ma ona tupu. Ia lea foi e talia le taimi e toe foi ai lena vaega. Ia ma e le, e leai foi ni faiga pisinisi, e le o i ai foi ni latou feiloaiga foi lele faapitoa ma le Afioga i le Tamaitai Palemia ma Minisita o lea ka, e tau fai ai ni mea o ni faiga pisinisi. Ae ia te au ia ma le agaga maualuga, o le faafetaiga, o lea e maua ai ia tamaoaiga o nai o tatou pisinisi laiti, aua o le upu moni o lea sa ou molimauina foi, matua sioki lava le niu latou ia i ina i le maketi. Aemaise o faipula, ioe, o tulaga o fualaau aina ma fualaau taumafa mata, matua sioki lava. Ia, o le penefiti la lena e sili ona tatou fiafia ai, o le uma lelei o oloa a nai o tatou tagatanuu, ona faatau e ala foi i meataulima ma tulaga faapena. Ui o lea, ia, faagasolo i le isi vaega foi ou te fia faafesili atu ai, Ua tele foi manatu ma finagalo lagalaga e tusa ai o le toe tatalaina o le malae vaalele i Fagalii. Ia, a lea na vaavaai atu ina ua faatalanoa foi le taitai o le HRPP, ia o le foi sa avea ma taitai foi ma Palemia i tausaga, a o i ai lava foi le malae vaalele i Fagalii, o lea e i ai le saunoaga faapea, sa le tatau ona toe tatalaina ona e le o sefe, e laitiiti mo le land ai o vaa laiti. Ia, o le mea ua le sefe ona o lea ua sui le faigamalo, ae sa sefe ona e ese le faigamalo sa i muamua. O le a sou finagalo Vui i lea vaega, aemaise foi o se toe vaaiga ia le toe tatalaina o Fagalii? Faafetai Asiata. O le upu moni lava ia i le tatou matau, se ua, ona o tagata ia, na o le vaega e mulimuli atu i le epa la, e latou te amanaia tala atu i le epa. Ae a tatou vaavaai nei i ai Samoa i lau faafofoga mai i taimi o avea ia Tuilaepa ma Palemia o le tatou atunuu, e matua pei lava ia le treat ina o tatou tagata o le treat ina o mea o a foi o le militeli foi lele tatou, fikafika o le militeli. I alu atu lava e le malie ai le tamaloa, fesili e le isi, fesili e le isi, tulaga o vaega faapena. A o lena ua aumai se tala e le fetaui agai i se fesili a se tusitala ma vaega e tau sailiili atu. I le taimi lenei, o le mea o le uiga o lau faamatalaga foi lele Asiata, o le tagata foi lele ua fai, ua le o talanoa i se tulaga e agai ai i luma se mea e fai mo se lelei ma se fautuaga agai i le tulaga e pei ona i ai. A ua tasi lava le mea la e aumai e Tuilaepa ia, ua na o le faaleaga. A o le tamaloa foi i le taimi o tu i le foe o le tatou atunuu, e le sao ai se tagata. E oo lava, lea ua tatou iloa uma o Tuilaepa o le fomai, he's a doctor, he's also a teacher, a lecturer, o le inisinia, o le IT. So o se mea lava e fesili ai, ua le tali tagata e a latou matafaioi nei, a ua tali atu Tuilaepa. Le mea la lea ua i ai, ia o lea ua foi ua vaavaai atu nei, o mea na na faia sa faapea ai, aua foi leaga sa fai i le tulaga foi lele o le mea o le pule, pule kuku. E leai se isi e sili atu sana upu iā ia. Now, e ese le faigamalo lea ua tulai mai, o le faigamalo e fai mea uma ae e fai a latou fuafuaga ae toe fesili i le atunuu pe o le a so latou lagona. E le fesili Tuilaepa i le atunuu. O lea la pei o le uiga o lau faamatalaga, a tatou amanaia tele ia Tuilaepa ma faataua ma tatou faatauaina ana mea la e fai, ona pei lea o se tagata taua. No, e le o toe tagata taua Tuilaepa. O lau tala lea sa fai atu. E te mamalu i le tofiga, e te alu ese loa ma le tofiga, pei lava oe o le a foi, o le isi tamaitiiti foi le tafa o le aualatele. E pei o le uiga lea o le faamatalaga, a tatou talanoa pea i ai ia Tuilaepa ma ana fasaga, ona pei lea o le a taua mea la e fai mai ai Tuilaepa. A o le so i le tala toeaiina foi, a ote atu lava, alu atu i le isi pukaliga, alu i le isi pukaliga, aua le amanaia. Tatou ua na amata mai lava le faigamalo lenei o a fesili foi ia tatou o e fesili i nuu ma afioaga ma itumalo taitasi i le aumatutua, e tasi lava le latou tala, a se ua kiga taliga e lea tamaloa. Upu tautino na i le faafofoga mai a lo tatou atunuu. 100% o fai e le faigamalo o i ai nei Asiata e le faapea o se tala e tau avane ai le faamatalaga lena i le faafofoga mai a Samoa. Pe a ua molimau i ai Samoa, mea sa fai, fai mai e le mafai ona fai, fai mai e le moi e pepelo, o le a ma le a ma le a ma le a tatou o i le miliona, fai mai o ngā mea le fea mai ai tupe. A la la le mea la ua i ai, la la ma ua toe kokope e o e ka saini mea ia. O ngā ea, leaga o mea e moni ma faamaoni. Pei o le uiga lea o le faamatalaga, i le taimi o saofai Tuilaepa i le foe, a le se mea e fai e Tuilaepa, e le o se mea lelei lena i totonu o le atunuu lenei o Samoa. A fai mai o se isi tagata e fai mai e aumai sana aikia e fai se mea, a le ioe i ai Tuilaepa, e le o se mea lelei lena i le vaai a Tuilaepa. Taimi lenei, o le tala lava, Samoa, pei ona ou fai atu, ia lava papale foi lo tatou atunuu, leaga e le mafai ona faatusalia le tau faatonutonuina o mea piopio ma mea sese sa i ai. 40 tausaga o fai, agai lea faatoa 2 tausaga o le faigamalo o i ai nei. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo faafetai, faafetai tele i lau Afioga a Vui i le vaega lea. O le isi au faafesili i sou finagalo lautele, e pei ua talu ona tofia mai ia le tofa ia Lauofo Fonotoe, pei ua talu ona tofia e avea ma taitai o le Itu Agai, e pei ua tau le toe vaaia lava. E oo i, e oo i ni ana saunoaga pei e tau aumai ai lona tofiga lea faataitai o le Itu Agai, ua le o toe, ua le o toe tele mai foi lele sana public appearance faatusatusa i le taimi ae le i suia le tofiga lea i totonu o le Palemene. Ae faamataaga sau foi latou, sau foi lana ia tofa po o lana afioga foi i le sui mamalu e faamapue mai ona tofiga ia, faamata ua tau taiga malie, ua tau, ua tau mama ma tau feoloolo mai le, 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 le tulaga foi lele o le taotasi tele o le manatu agai i le itu lea po o le HRPP e faasaga ia Tuilaepa. O le a sou finagalo? Faamata pei ua avatu loa le tofi lea pei ua tau le migoi mai tele le Itu Agai i le tulaga faaletofiga Itu Agai ma le Taitai lau Afioga? Asiata, tasi lava le upu e faamatala ai le vaega atoa lea na e saunoa i ai. Palaai. E palaai. O le upu moni lava, e le tatau ona latou toe taualoaina ni faamatalaga a Tuilaepa, leaga o la e, la e fusu mai fafo. O le taimi lenei, this is Fonotoe's time. This is his time. But e pei ona ou fai atu, o le tala puupuu lava, tasi le upu e faamatala ai. Fi, palaai. Aua ana toa le loto, ua leva ona fai atu, Sailele, e vaai, o au le taitai o le Itu Agai, o au e taualoa i le Palemene, na o le leo foi o au e taualoa i le atunuu. Uma, full stop. Tala tuusao lava lena. A o le faalavelave, malosi le palaai. E sao ai foi la Tuilaepa, a le fai foi la Tuilaepa le tala ia i le ati e popo. E leai lava se isi na te faatuatuaina. Ona o lea ua oo lava i lenei mea o la ua, ia e fua i ai. E le tailua ni, ni taitai o se Vaega Faaupufai e latou e faaleoina se lagona o se Vaega Faaupufai. Na o le taitai o la e taualoa i totonu o le Palemene, o ia ua tatau ona tulai mai lava fai atu ia Tuilaepa, ma fai sao lava i le media, from now on, seia oo foi i le taimi e toe foi mai ai Tuilaepa pe afai e toe foi mai, ia ona outou toe o lea ia Tuilaepa pe afai o le a toe taualoa o le taitai o le Itu Agai i totonu o le Maota lenei o Samoa. O le faipule mo le Maota, ae le o le faipule mo le faisuavai mai tua. O le uiga lea o le faamatalaga, lea e fai atu ai, afai foi o faafofoga mai ia le Taitai o le Itu Agai, se soia le palaai. Soia le palaai. Aua o le mafuaaga tonu lava lena, ona e palaai. Ia i le agaga faaaloalo. Malo faafetai, faafetai i lou finagalo malamalama lau Afioga Vui. Ua laga o le tele ia o tusitusiga na fesiligia ai ia finagalo o le toatele i le upu foi lele aemaise nisi o i latou foi e faalefiafia i le faigamalo, na latou fesiligia fai mai, aisea ua le avea ai se tusi valaaulia o si toeaina o Tuilaepa? Aisea ua le avea ai se tusi vala... Ae leai ma se isi se i fesili. Aisea ua le valaauina, aisea ua le afio mai le taitai sao o le Itu Agai pe a tuu i le tulaga ua i ai le taotoga maiga o le tofiga. Ae pei e lilifa lava le fesili foi lele a le tagata, e fesili lava aisea ua leai ia, ia e pei foi la o le lē sau i luma, e pei ona e saunoa, e pei o le lē afio mai e faataunuu lona tofiga ma answer le media ma tali fesili. E pei o le le, o le, o le, o le maualalo foi lena o le amanaia e le, e le mamalu lautele o le atunuu o lona tulaga aloaia o lea ua filifili ai ia, o ia o le Taitai o le Itu Agai. E pei o si vaega lea aua ou te iloa foi e oo lava lea na tatou i ai uma, e le i afio atu foi i tulaga o le tele lava o faamoemoe sa i ai. Ia o le ala foi la lena ua tele ai lava ina tulituli matagau e tagata le fesili ia Tuilaepa, ona e le pei ua toa disappeared ever since na fai ai le appointment o le tofiga lea i totonu o le Palemene lau Afioga. Upu moni lava lena Asiata, silasila foi, o mataupu e lea e tatau ona fesili ai le media i le Taitai o le Itu Agai, o mataupu o lo o faapea ona soalaupuleina ma talanoaina i totonu o le Palemene, a, talanoaina i totonu o le Palemene, o mea e tutupu i totonu o le Palemene. A, ae le faapea e talanoa upu ia, ia tala o le Palemene, ae o fai, tusa o le mea tonu la lea, e tau o le mea mo le suetala. A, o le suetala la pe a o fesili atu i le epa. Ae afai e o e fesili sao ia, ia Lauofo, e tatau ona saunoa sao mai Lauofo e faaali lona finagalo, o ia o le fofoga taualoa o le Vaega Faaupufai i totonu o le Palemene e o lo o lipoi ai upu o le atunuu lenei o Samoa. A. E leai se faigata na ona fai atu lava. O le lea faafetai ua lea ua tatou feiloai ma outou le media. A o lau tala lea e fai atu i le taimi lenei, I have the power to speak on behalf of the opposition i taimi uma. Ha. O lea ou te talanoa atu o au o le leo taualoa o le Itu Agai. O ai le Itu Agai? HRPP. Ha. Le a mea le iga, o lona uiga, o le tou o tou te talanoa ia ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e le o taualoa lona, lona tofiga i totonu o le Palemene, o le sue talatala la le mea a outou na e fai. Leaga e le o malamalama Tuilaepa i mea ia e a foi e matou tilotilo i pepa ia e a foi e tufa mai i totonu o le Palemene ma le tulaga o lea mea ma lea mea ma lea mea. Na o matou lea e taualoa lea e vaavaai totoa i ai i tulaga e pei ona i ai. O matou foi lea e faia le leo i totonu o le Palemene, ua na o au le Taitai o le Itu Agai tou te fesili i ai. E pei e le faigata lena mea, e pei ona ou fai atu, ia, a palavivi le tagata, tulou vaeatu le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia o le a la le mea a fai? A o upu na e tatau ona saunoa i ai le Taitai o le Itu Agai i le taimi lenei. Leaga e tatou te talanoa, o la e lipoi i o upu e taitai ai le atunuu o Samoa i le taimi lenei. O la e lipoi i o, o le Maota la e lipoi ai, e le o lipoi ai i i Petesa. O lona uiga, tou te fesili ia Fonotoe i taimi uma. Ae tou te le fesili foi ia Tuilaepa, aua a alu loa le tusitala e fesili ia Tuilaepa, o le suega tala. Le agaga faaaloalo avatu le faafofoga a Samoa. Malo faafetai, faafetai lou finagalo malamalama. O lea ua maea le tumutumu, aua ou te iloa lena lava, a o lea ua faasifo foi lele o le 60 tausaga o le tatou atunuu ma faafeiloai le 61. O le a lava sou finagalo faale tamalii ua iloa le soifua i totonu o le atunuu, e le gata foi i lea o le galuega faatusitala, o le galuega faamalu o le Malo. O le a sau overall ma sau mataituina o le tulaga sa i ai tapenaga a le Malo ma le Komiti, aemaise o le sasagi a si o tatou atunuu i le faamanatuina o le 61 ma faatofa atu i le 60 tausaga talu ona tutoatasi. Malo faafetai Asiata e tusa ai o le faafesili i le vaega lea. Ia, i lau lava vaavaai i le tulaga e pei ona i ai, pei o aso faapenei ia te au ia, tailo i ai nei o sese i ou lagona, ae avatu pea lou lagona. Malie. E lelei lava le faafofoga i ai o le atunuu, e lelei foi le faafofoga i ai o faigamalo, aemaise foi o o le talitonuga toatasi lava o au ma lou vaivaiga faavalevalea o i ai nei. O aso ia e taualoa ai, ia, afai e taualoa ia i latou o e o lo o galulue i Matagaluega ma vaega uma faapena, ia, ia tatou ola ia paleni, a. Malie. Ia afa, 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 afa. Le uiga o lau faamatalaga, leaga o le tele o le tautua matavela, o le tautua toto, a, o le tautua afu sisina, a, le tautua e le fesiligia, le tautua lena lea tautua i tua, a, e le o mafai ona iloa. Pei ona ou taua foi i le taimi ua sola ma le vaitau ua alu i le taimi o le tatou. These, those are the unsung heroes of Samoa. A, le koiina ma le loomatua na lakou faatuina le ekalesia i fea, a, e, o, faatuina le lotu i fea, ua tupu le lotu lena, ua fia ai sefulu isi lotu. A, o le koiina ma le loomatua ona o lakou fofoaina le, le a foi le, ia le, ia le, ia le fale lalaga e faapea ma faapea ma faapea. Le ituaiga tautua lena, le uiga lea o lau faamatalaga. A o le tautua lena, e le totogia. Malie. But this award is the only payment for their service. Mea tonu ia au ia, mea tonu lava e tau o le service. I lou lea talitonuga toatasi. O tagata, o le toatele la o tagata o ia i nei, ia o tagata foi lele o la sa totogi i tupe a le atunuu, A, lea foi la ua toe award e le tatou atunuu, ua award faalua la le vaega lea. They were, yes. A foi leaga na ala na ala atu e galue i le Matagaluega lea i lou lea talitonuga toatasi, na ala na galue i le Matagaluega lea, ona o la ua ave i ai lona totogi. O le taui la lena o lana tautua lea o le a fai. I lou lea talitonuga toatasi, pei lava ona ou talanoa atu ai foi i vaega nei, ae o aso faapenei, e tatau ai ona tilotilo ia ia Mele, ia Siegi, ia Simi, ia Siaki, a, e galue, e vaavaai i se, i se toeaina ma se olomatua ua tulai mai se fanau ua, ua, ua tautaua ai Samoa ma i o latou, lo latou tomai, ae sa taumafai e sali le popo. Ioe, le toeaina ma le loomatua lena, sa sali le popo, taumafai ina ia atiae aoga a fanau, e oo ina le aai le toeaina na ma le loomatua, ae ave uma meaai faapolopolo mo si ana fanau, tulai mai ina e fa loia, lua fomai, ituaiga mea la lena ou te taua, mea tonu lava lena e tau o le service e tatau ona award i aso faapea. Ha. Leaga o le mea lena e tau o le tautua sa fai e a foi e le faalogologo kiga, e alu le toeaina e usu po e malama le taeao, ua usu le toeaina e alu i uta i lona maumaga, a, e alu i uta i lona maumaga, e le totogia e se isi. Malie. A, ona e alu e toto le niu, toto le popo, ia le toeaina fai mai, ua tu lana fale pasi ona e mafua i le a, ona o lana galuega sa fai pea ona saunoa ia vaai kolone i ia taimi. A, e tau lale e tele i lalo laau ia, i lalo le fue mea o pikiapu ma loli. A, le ituaiga tautua lena, ae pei ona ou fai atu, afai foi o le tofa lea i le Komiti, ia silasila, afa la i latou o la e, pei ona ou fai atu, leaga o tagata ia ua ave i ai awards nei, o tagata sa totogi totogi lelei o le Malo, tupe a le atunuu, ae toe fai ai le award, lona uiga, ua faalua ona award e Samoa i ai a latou galuega sa fai. Ae leai se mea e mo le tagata la le toeaina ma le loomatua. Aua e tatau ona matua suesue lelei mea vaega nei i le toeaina ma le loomatua sa ua tulai mai le fanau ua atamamai uma ona o le a? E totolo lava i lalo e, lalo o le fai ma lalo o le koko ma mea uma faapena e sali le popo, tau le koko, ta le koko ma aumai ave faala mea uma faapena. I lou lava lea talitonuga na o au lava. So e tatau la ona paleni ia apaau o le manulele, e tatau ona afa i latou i lea ituaiga tautua, tautua sa tautua totogi, afa i latou sa tautua afu koko. Ia le agaga faaaloalo avatu le faafofoga a Samoa. Malo faafetai, faafetai tele lava. Ioe, moni lava ma faamaoni le saunoaga lau Afioga Vui. Aua ou te iloa, o le vaega lea na faamapue nei, ia a lea foi ona tatou silafia ma iloa, ia e pei o le polokalame lava ia la na run mai pei se polokalame ua leva ona i ai le ituaiga faiga polokalame lea. Lona uiga e toeitiiti lava pei o se mea foi e manaia lona faatupu manatu, atonu o le a toe silasila ai foi le faigamalo o lo o tulai mai. Ae pei o lea lava e tau carry on mai lava faiga foi na i ai muamua ma tulaga, ae moni lelei lau faatofalaiga. Ia te au foi ia ou te ioe i ai, o lea foi e toatele i latou i luga o le tatou polokalame, o lea e latou te ioe ma fiafia i lea faiga. Aua leaga o faailoga ia e tatau ona ave i tagatanuu o Samoa e laugatutusa uma, e le tatau ona faapito foi lele manu ia tasi ia i latou ua maua faailoga tetele mai le Malo o upu tuusao. Aua leaga e moni ai la lau saunoaga, ia a faapea la o lea na totogi uma e le Malo lau sikolasipi i se mea, a, ma tulaga uma o penefiti faapena, a lea la ua uma mai, ia toe aumai ia te au le ituaiga metal lea po o le ituaiga pine lea tau oloa, ona o tulaga, ia, e pei e toeitiiti lava unfair mo le tagata sisifo, a, mo le tagata mai tua i le atuatua o nuu mamao foi ia. E toeitiiti lava le fair i ina. O le isi itu foi sa tatau ona silasila foi i ai, e manaia faatupu manatu, o le vaega foi lea ia i latou nai fatu pese. A, aua e i ai isi tamalii o le atunuu ua fia sefulu ia latou fatuga, o pau lea o le auala sa aoao mai ai e le fanau le gagana. Ioe, ua fia ni tagata ua manuia mai ai, na ao mai ai le latou faa-Samoa, na maua mai ai, fatu ai foi. Ia ua tatau foi na aloaia, na aloaia nai nei foi tamalii o le atunuu, ma le tele lava. Ioe, e i ai foi nai toeaiina, la e fai latou tusi, le au tusitala. Manatua, e pei ta te fai atu la tatala, o tusi na la e aooga ai le isi toatele ma faitau ai le isi toatele. Ia, ma faasusulu atu ai le malamalama o le manaia foi la, ia ae faaafea e ese mai la i le auvaega foi ia lea e faaaoga tupe a le Malo e toe fai ai a latou tusi. Ese mai e le o aafia i le... Ae faafetai i lou finagalo ma le taulagalaga e tusa ai foi o nai nei vaega, o ula ia ma titi. O ula ia ma titi, aua lo tatou atunuu aemaise foi o le tulai mai o le faigamalo o lo o i ai. Ia ae le faaitiitia ai le tulaga i le Komiti i le latou foi polokalame ma vaega. Ona o le ta taimi lau afioga Vui, ia ae o i ai nisi vaega o tutupu i si o tatou atunuu e le o mailoa atu aemaise foi o nisi o fuafuaga o lo o feagai ma le tatou atunuu i lenei vaitau. Malo faafetai Asiata e pei lava foi ona ta faasoa ma talanoa vaivaiga ia i vaega faapenei aua o le tele o taimi e tagiuu tatou pepese loa i pese foi e tama sese a e lailoa a lau loa ma toeaiina Savaii ia na faaunuua. O le o pe ua leva ona tuua le Malo pe ua leva ona faiilagi le soifua o le tagata a e award lava i ai se award leaga e a foi e na tali lea e lona great grandson or great great grandson granddaughter e na te receive ina le award lea. O le fesili la, has anybody of this committee thought of Lauaki? Did they ever thought of Malaeulu, Sengi, and all those lea na faaunuua, aemaise ai o ai foi o iiga lea na aku lalo le vaa mai le isi lalolagi agai i le isi lalolagi o le o le o le a foi o le suega o le o le saili malo lava mo Samoa. Did they ever thought of those you know leaders of Samoa? Pei ona ou fai atu foi lele Asiata, you know, na pau lava lea o le mea la e fai e latou na o le toe award lava ia i tagata latou te iloa. O le ala foi lea e ala ai ona fai soo le tala i le mea lenei o le tagata foi lea e tusi maia le policy ae nofonofo i totonu o lona air condition room, lona ofisa. Ae tago tusi mai le policy e aafia ai nuu i tua ma tulaga faapena. Ae aumai ia le taitai fetaui. No, this is exactly what I meant. You know, ua manatu ua faafefea ona tatou sapi i le faigamalo o i ai nei. Faafefea ia, ia, ia toeaiina sa latou. E ui ona ua fai i lagi le folauga, at least they should be honored. Amata mai ia latou lena mea o awards faapea. But anyway, who am I to say this? E pule lava latou, ae tatau pea ona faamanatu i ai. Tatau pea ona faamanatu i ai. Ia, i le agaga e pei ona avatu ai. Ae faafetai, faafetai tele lava Asiata i vaega e pei ona fesiligia ai foi lou vaivai i tulaga e pei ona i ai a tatou le ta fesootaiga aemaise foi o le tulaga o le auaunaga a le tautai ae. Ia, e faamalulu atu ai foi i le atunuu, ona o le a sa outou faafogafoga mai i se manatu ma se lagona pe e tau ale i la outou faafoi mai pea ia te au le ia se vaivaiga. Ae pei o le o vaega ia pei a lau mai loa tagata e fai awards ka vai ku o le tagata sa polofesa i lea mea ma lea mea ma lea mea, and these people, they were paid with, you know, thousands and thousands and thousands of public money. Ae ua manatu i ngai toeaiina e na tauasaina e avea ma auala e tulimatai e nai a latou fanau ma fanau ma fanau ma fanau mai e na tutupu mai ia latou le taua o le mau tauave e nei tama ma nei tinā o le tatou atunuu i le tulaga e pei ona i ai. Afai o le a se sau faafofoga mai Asiata i se tala a au nei e le talafeuga ma lau faafofogaaga i luga o le polokalama a le tautai ae, ou te faatoese atu. Faatoese atu ia te oe le uso vaeatu le suafa, ia o lo o faatautaia le tatou polokalama. A o le agaga, o le agaga e tuusao, lagona ma mafaufauga ia i vaega nei. Talosia ina ia faapea foi ona lagona e latou, ia aua ne i vaavaai i le vaivai o au nei, ia ae atonu e aoga lava, e aoga le fasa o le vale e mafai ona lagona ai e le tagata atamai, ia o lo o lagona foi e le vale ia le tulaga o vaega faapenei. Ia Samoa e lau faafofoga mai, afai o le a sa outou faafogafoga le tau i se upu, o se tala, o se aga, ia ma se faamatalaga ua le tautamalii pe ua sopolagi ai se leo o au nei mai lo tatou atunuu. Ia, ou te tatalo atu i moemoega, so o se vaega lava e tulai mai, e ui lava ina tauvalevale, ae i ai lava lona lelei, sona vaega lelei, ia ina ia faapea ona avea ma vaega e tatou te tilofia. Momoli le faamalo ma le faafetai i le Pulega o le tatou Televise, le Blue TV, aemaise foi o le o i latou o lo o faafoeina, inisinia, le Susuga ia Ryan, ia, aemaise lava ia te oe le uso Asiata, ona o le avanoa ua faamaumau e le Blue TV, ia e faasoa atu ai se lagona e tusa ai o vaega o lo o fesiligia ai. Ae tapena e le Atua foi se isi taimi ma se isi taeao, tatou toe mafuta ai faapenei, ia i le agaga faaaloalo. Momoli le faamalo ma le agaga faafetai tele lau Afioga Vui e tusa ai o lou sao i luga o le ta polokalame aemaise foi o le mafutaga sa i ai i Samoa e aveaveai ae lailoa foi e le tau faagapea le saunoaga ma le tanoa. O polokalame lava ia, tuusao lava le finagalo e faavae foi i luga o mea o lo o, o lo o i ai ia, ia faamaumauga, you know, o le tatou lava code of ethics faale-tagata faasalalau, ia i ai ni au mau e faamaonia ai. O mea uma lea na e saunoa ai nei, o la e i ai mau faamaumauina. Ae pei ona ou fai atu foi i le folasaga o le amataga o lenei polokalame, e fiu lava le timu e pau i le sami, e le magalo lava. E fiu lava foi e fai, e, ia a filifili lava le isi tagata ia e take personal instead of professional le avega o le manatu, ia, paopapa lava i lona finagalo e le faapea, ae aua e le o faapea o se kala sese le mea na e faasoa mai ai foi, aemaise lava le tulaga i le mataupu tau i le taitai o le HRPP ma le taitai o le Itu Agai. O la ua taoto a o se alaoo ua matua manino a ma malamalama, e leai la se mea o tafatua se tala, po o se upu, po o sii foi se matalalaga, ia e taugasea e tau faapoipoi lilia i luga o le polokalame. Ui o lea, faafetai tele. Ia, e i ai faamanuiaga a le Atua tatou te toe fesootai foi. Ioe, polokalame faagasolo, maua foi se avanoa tou te feiloai ai ma le afioga ia Anae o lena ua tuuai taunuu i le tou atunuu, si tatou atunuu ua misi atu, ia, ona toe maua foi lea o se isi tala ma se tulaga i le faasoa. Ae faamanuia le Atua i toe taimi o lenei afiafi ia tatou i Samoa. Ma le agaga e tumu le faaaloalo, faafetai. Ia. Ok, o lena ua maea le avanoa ma le faatalatalanoaga ma le afioga ia Vui. Ia, o le toeaina o toeaina, tulaga foi o faasalalauga, e le toe tau sula fala o ie aemaise foi, ia, o le tulaga foi i le lana ia foi faasoa i luga o le polokalame. Ia, i lenei vaega o le afiafi foi aemaise outou Samoa i le maimoaga foi aemaise foi o lau faasausauga i lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele foi i le toatele o outou i luga o le polokalame ma aemaise foi o outou faamanuiaga, ia, aemaise foi. Ia, e na ona ou toe valuvalusia aa o le fau. Ioe. O le vaiaso lenei ia matou i Aotearoa, le vaiaso o le Gagana Samoa lea faatoa faasifo atu. Ae e ofo foi lou loto pe a ou vaavaai atu i nisi o i latou ma nisi foi o tamalii ma nisi o tagata o lea ou te tau vaai atu ou te tau iloa. A, ese mai le mo le mea o le mikula ia ma le tagata foi lele le lafi mai. Ioe. A, i luga o polokalame ma gutu leaga ma gutu a. Ioe. A o lea e tatou te i ai i le faatauaina o le gagana Samoa. E le gata o Samoa, a o atunuu i fafo. Ia, ta te vaai atu ae ou te le iloa foi po o le a sau mea aoga o maua mai ai ia mea e te tago tusitusi mai luga ma tele ai fua tala e te soona lafo fua, ia e le gata foi o le afioga ia Vui, ia aemaise foi o lou faatauvaa ma luga o le tatou polokalame. Na o le namu leaga ai fua. Ioe. E taatia la ia te au le mea o le tagata lea e taua e Vui o le tagata palaai ua laga lea na o le sau fua i a i ia mau page faapenei ma nei ituaiga igoa faapenei. Ia ae te fiu foi e te lafi. E, se i fai atu lau tala. O gagana ia e tatou te toele ai ma tauvalea ai le tamaliiaga o Samoa. Upu moni lava, ioe. E, i lau gagana, e te le o silafia, o le faitau ai o, ia nai ou tuafafine, o e lea e te gutuā ma e le mafaufau. Ioe, o le faitau ai ia tamaitai o outou tuafafine, pe te le taukoko i ai, Leaga o le tatou feagaiga osi lea, o le tatou feagaiga tuuoti. Ioe, e mamala e toe foi atu. O lea e faafofoga ai ia faafeagaiga taulagi. Ioe, o lea tatou te filogia i luga o polokalame. Ioe. Ae le se i e seu silasila ma e vaavaai atu, ae le i omiomia, omiomia ou kamaikamailima. Se i e tagatagai ane ma e seu silasila po o fekaui lena tala o le a e faia. Ia te au, e leai se leaga o le ituaiga tagata foi lele e fai mai i le gagana, gagana mamalu. Se e i ai le gagana e te oppose ai, e te oppose ai i se mea. E faigofie lava ona e faapea mai se malolo ia e le o i ai se faavaea o na tala tou te fai maia. Vaai le manaia. A o lou oso lea e laulau vavale foi lele ma e ua pei lava oe o le tagata, tagata noa. O le tagata ua matua le sao i ai se upu a matua. O le tagata ua faasevaseva. O le gagana lea, o le gagana a le tagata e faasevaseva. Upu lena. Lea la ua faasoa atu foi lele ia te oe i le taua o le tatou gagana. Oe lea e te, pe ke lafi pe ke le ano, it doesn't matter. Ae e te alu lenei afiafi ma le tao e tu i lou patua, o oe o le tagata ua faasevaseva loaina. Ioe. O oe o le tagata ua matua leai se isi e toe fiafia ia te oe. O lou a foi fofoga e luai mai, e na o mea mataga o mea e faalumaina. O oe o se tagata e le amanaia e sou aiga. O oe o se tagata e le faamoemoeina e sou aiga. Ioe. Lea la ua, lea la ua ou talanoa atu faapena, e faaaoga atu lava le gagana ia te oe. Ioe, ou te le o fai atu lava se tala leaga. O lau gagana lea, atonu o le gagana lea tou te talatalanoa ai ma nai ou tei i aso uma. Ioe, atonu o le gagana lea e te tali ai nai ou tuaa talofa e. Atonu o lau gagana lea e te aaitui ai e fai mai le faatonuga iā oe ae e nofo faaigoa i le a? E valaau mai lou uncle ae e nofo faaigoa iā Pai. Ioe, mea leaga uma lava. Ioe, le uiga la lena lea ou te fai atu, leaga e mamae le tavae i ona fulu. Ioe, mamae le tavae. E leai se mea la a satia ai fua, ae na ona leaga o le matou foi lea galuega, e le gata o le faasalalau, a o matou matou te aoaoina le gagana ma le faa-Samoa i nei Aotearoa. Si a matou lea anava ma le matou pitolaau, e ese lou mamae i le gagana faa-Samoa. Leaga e mafai e le gagana faa-Samoa ona sufi le tofa ma le, ma le loto o le tagata ua le fiafia. A o lou sau lava lea o oe ia, ia o lea foi na ou tau vaavaai atu, pei lava ou te tau iloa nai nisi o i latou. Talosia ae le o sao le tagata, le isi tagata lea na ou vaai atu ai ananei. Talosia e le o sao lau tau vaai atu ai po o le tagata moni lea, lea na ou vaai atu ai le isi, lea na fai mai le isi ana komeni faalelelei i luga a o faasoa le afioga ia Vui. Ou te ofo. Ia lau le taua atu ona ou te manumanu i paia o afioaga ma nuu. Ae a faapea o oe o se tagata o se matai, ou te ofo ia te oe pe a faapea o le tofa lea ma le utaga o na e tausi ai, o lau tautua upu lea. Afai ua oge i upu, afai ua oge i upu o le gagana, ganu. Fautuaga lea lea ua ou avatua. Afai ua e oge i upu o le gagana ua le lava lau utu gagana ma lau va gagana faa-Peretania, pe ao le faasaiga, a o le faasaiga o la ua tele atu malo mai saiga la e moomia le au faaliliu. Ae aua e te aumaia fua lena gagana i luga o le tatou polokalame e faaali ai lou sa'i. A e le fiafia pe i ai se moomiaga e te fia faasoa i luga o le polokalame i gagana aloaia, sau i tua, meli mai tua i le tatou tautai ae. E mafai ona aumaia oe i luga o le polokalame, na e sau lea e faaali mai lou, faaali mai foi lou, lou, lou finagalo e tusa ai foi o se mea e te le o fiafia ai i se vaega o le faasoa. Vai le manaia. Na o lau polokalame lava lea ua ou fai atu ai le avanoa lea. Meli mai ma e faapea mai, Asiata, malie a, maua sina avanoa na le se i ou oso atu ai i luga se i faasao le mea lea na lua faasoa ai ma si toeaina o Vui. E uiga iā Tuilaepa, e uiga... Aua o le mea lena lea ou te vaai atu nei, e pei e lelei lelei lava alii o outou mafaufau e tau loa Tuilaepa ma nai vaega faapena. Ae a tatou toe foi nei i tua e toe tilotilo, e leai ma se mea lava o sese ai le vaega sa faasoa mai ai le afioga ia Vui. Ioe. E leai ma se mea lava o sese ai. Tulaga lena. E leai se vaega faapena o sese foi lea, o la e sao lelei lava i tulaga o mea o lo o tutupu mai totonu o Samoa. Ia ae ui o lea, a avatu foi la lena avanoa e te meli mai ai i tua, ta te, e te sau i luga, ia o le matua le mafai lava foi ona tupu lena ituaiga mea. Ae o le a le afaina lea. Faafetai tele lava ia i latou e latou te taumafai e apoapo. Ioe. Faafetai tele lava ia i latou o lo o taumafai e apoapo mamalu, aemaise foi o tulaga foi o le tatou polokalame ma tulaga o le gagana o lo o faaaogaina. Momoli lava le faamalo ma le agaga faafetai tele. Faafetai tele lava ia te outou. Ia, pei foi ona saunoa le Afioga ia Vui, a o le a foi sau faafofoga, ia malie lou finagalo. Ioe, malie lou finagalo o tulaga lava o le faasoa aemaise foi o vaega uma. E leai lava se mea faapea o fatu e le o fatua e se isi se tala. Ae faasifo lau, lau, lau polokalame i lenei vaega o le afiafi ma le tatou faasoa i le tulaga foi lele na saunoa nei ai lava le Afioga ia Vui. Manaia ia o le vaega lea i faailoga tauoloa. Ua laga o au foi, e fesili foi lota mafaufau, po o le a tonu lava le tulaga o vaega ia o faailoga tauoloa, o ai tonu i latou nisi e mafai ona latou, ia a lea la na ota vaai i Samoa, ia, o le tele lava la lena foi lele o le faailoga tauoloa, pei o lea na tau lilifa ia i latou foi lele PhD, ua maua uma faailoga, ua maua le tele o vaega faapena. Ia, ae a outou silasila foi la, ae a outou silasila nei, o le au fatupese, oka oka le a, Toleafoa Talitimu, o, you know, you name it. Ia, ia te au foi si toeaina le leo ai foi, si tama matou i Sagone a Tupai Faasalafa. E kasi lea tagata matua, a, matua tele a, tulaga foi foi la tala faapena. Matua tele lava pepese, ua tele tamaiti ma, ma, ma tupulaga ua faamanuia mai i fatuga foi ma le suiga o fatuga. E, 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 le, e le agavaa la foi lea category faapea ma i latou faapenei nai tulaga o. E iloa foi po o lea e te faafofoga mai, ia o oe o se tagata ua tatau ona alu lou igoa i luga, aua leaga e, e tusa foi, e tusa foi pe ua fai i lagi le folauga, a, tulou, lea na taua, e tusa foi pe ua fai i lagi le folauga a Lauaki, a, Amulauulu, Tuilagi, a, a, foi. Le, le taua uma i le tatou pese, oo foi ia, ia ma galue, galue si matou toeaina o Asiata, ma Agaolo, ioe, ma Asiata Taetoloa. La i ai totonu uma ai i i le, i le history o le mau a Puleono i Salafai. Ma le toatele lava o Iiga, Tevaga, le tele lava, Puleono atoa i Salafai, na i ai. O le uiga la o lau tala, e tusa pe ua fai i lagi le folauga, a o la e i ai suli ma aiga ma feoi. Ia, ae na ona tuu atu faapena, e pei lava ona fai atu, faiaso le Atua, ae o le tele foi o le tuutuualalo, a, ia, e, ma, e, e tele ai foi manatu ma tulaga uma, ia e le gata foi i lea, ia o nai nisi foi o tatou toa mai Tumua, ia aua foi le faamoemoe o si o tatou atunuu o tauoloa, a, o i latou foi e tauoloa, ia aua si o tatou atunuu i Samoa, ia, ma le savaliga i luma. O le si vaega e fia faasilasilaga mo tatou i Niu Sila nei, o le vaega le census. O le vaega le census stats i totonu o Niu Sila. Se i tuuina atu lava le vaega lea si au tamai a tou silasila mai. A faapea o lea la tou mauaina ni ni teutusi foi ia le lafo atu pei lava o mea e te palota ai. Ae faapea la ia le, a, le ata foi lele ma tulaga o le teutusi lea la a maua atu, po o se tusi foi e alu atu, o forms e te tago e fili. Now, o le faamaumauga, Matagaluega o Faamaumauga i totonu o Niu Sila lava nei. Te iloa na o Niu Sila lea e aoga ai si a tatou faasilasilaga lea. Ia, a o lea e taulamua ai foi le vaega a le South Seas Healthcare i le tulaga foi lele o le faamaumauina o tusigaigoa i totonu o si o tatou atunuu nei i Aotearoa. Now, o le mafuaaga ua ala ai ona toe aumai le mea lea, ina ia, leaga ua uma ia sailiiliga ma faamaumauga a lo tatou atunuu nei i Niu Sila, o Maoli ma tagata Pasefika, o tagata pito i maualalo lava nei ona faamaumauina o latou suafa i totonu o le atunuu lenei. A e fesili po o le a se taua o le mea lea, aua e i ai le isi faapea mai, e, maumau fua le taimi i na mea e le o maua mai ni tupe. O tatou, e tasi lava le mea e auga uma i ai, na o le maua mai lava o le manera. A, a lea la ou fai atu, e taua, leaga e maua mai ai mea o fesoasoani tau le soifua maloloina, o fesoasoani tau le WINZ ma tulaga faapena, e moomia la. So aua la e te augata, ae fili lau form pe a oo atu, e lua vaega e te faia, o le fili o le form po o lou alu online. Ioe, a tina lau susuga i le fomai, malamalama lelei lava le vaega lea. Fili la, o le isi au fautuaga, aua e i ai le isi fesili e faapea mai, se te ua maua atu ai ma le tagata lea e ova. Ua leaga e faapena, tatou o i le gagana faigofie, i te i ua maua atu ai, e faapefea la pe faapea mai, Asiata, e faapefea la si matou aiga e toalima ia le matou fale e toatasi e nofo, e nofo mau ae toafa e le nofo mau. Ia, na o se faataitaiga, a. Pe o le matou fale e toafitu, toalima nofo mau ae toalua e le nofo mau. O le a la le faiga? Ia, o lau fautuaga, ia fili muamua ae ma faatumu ae le au nofo mau. Ia, ae a maua mai meaalofa aemaise foi, e taua, aua foi ia tulaga i fesoasoaniga po o supports, financial and assistance mai le WINZ ma tulaga faapena. E taua la. Ae aua e te aloalo vao ma togi le lapisi vaeatu le faafofoga a le atunuu ma e tago togi foi lele le lapisi ia, ia nai forms ia. Ia, ma le maua ai lava laia lea o faamaumauga a Niu Sila. Na te i lea ua e alu atu, a la ua fai mai le ofisa, ia e te le o i inei i Niu Sila. Vaai oe i uma aega, e le o faamaumaua oe i Niu Sila, a la e faamaumau ae oe i Korea. Ia, aua e te popole, e le suea ai nisi e ave i Samoa. Upu moni le la ma le faamautinoa o lea sa ou fesiligia. Se aso o lenei vaiaso o le a maua se avanoa e susu mai le Susuga ia Lafaele Mapusua. O ia o lo o taulamua tama fanau a Samoa o le a afio mai luga o lau polokalame e faamanino ae na ou fesiligia le vaega lea. E faatumu faatumu tou form te i ua toe sasi atu ai ma maua atu ai ma nisi o nai tagata o lo o taufai o latou pepa. Ae fai mai, Asiata, e leai se mea faapena. Guarantee. Lona uiga, ia, faatumu le tou form. Avatu aua le tiaia, ae faatumu lelei ina ia faamaumauina le aofaiga o tatou tagata Pasefika i totonu foi o Aotearoa. Ia, tasi lena vaega taua. Ia, e le gata i lea, e faamauina le agaga faafetai tele, aua o lenei foi vaiaso ia matou i le faaiuga o le vaiaso, lea sa faatinoina ai le 70 tausaga, faamanatu ai le 70 tausaga anniversary o le aoga kolisi, Scopa, ioe. Ma ou alu ai alii ua kaugau foi, ua kaugalo atu foi ia te au. Le sa fai i ina i le nofoaga tele po o le falevaa, lea sa i ai le Vodafone Event Centre i i Manukau. Ia, lea sa faatinoina ai le po o le Aso Toonai, nisi nei o ata, some of the photos sa pueina mai ai. Ia, aemaise foi o le pese a nai, a nai, a tasi lea tausaga ua fai si leva. Lea i ai ia le afioga ia Tuatagaloa ma nai loomatutua ia sa i ai. Manaia o le latou pese i lena po. Ia o vaaiga eseese o lena po, faafetai foi ona o le savaliga a le Kolisi o Samoa. Toatele outou lea mafuta mai luga o le polokalame, sa aotauina e le gata o outou matua, o alo ma fanau mai le Kolisi o Samoa, ua 70 tausaga le matua o le aoga. Toe momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele e tusa ai o tulaga o le faamoemoe sa i ai le afioga ia Leaupepe, ia Junior Talailene, ia sa fofogaina le po aemaise foi o le fetalaiga ia Mao, ia ma le latou auvaa, ia aemaise foi o e na lagolagosua ma autovaa atu i le faamoemoe. O nai nisi na o vaega taua foi o lo o tutupu, ia aemaise foi o matou i Niu Sila nei, e le o tele lava foi ni mea ese mai le tatou gagana Samoa. Ia faafetai a faapea na i ai ni au aka ma ni au kilipi, short clips, o nai vaega sa faataunuuina e le tou mafutaga po o le tou area o le gagana Samoa, e mafai lava ona e tago e send mai. Aua e te send ina mai se mea foi lele itula. Tama foi lele tai 5 minute, 3 minute, 4 pe 7 minute. Send mai ni nai kilipi na e mafai ona ou tago e play atu i luga o le polokalame i se aso o lenei vaiaso. Ia, e faailoa ai foi le faatauaina e le tatou atunuu, ia aemaise foi o le sailigamalo o lo o tatou i ai. Manatua, pau lava lea o le mea e mavae mea uma lava, o au measina, o lau upu lava lea tele na ou faia. E lua lava mea e te alu ma oe i le tuugamau. E lua au measina e te alu ma oe i le tuugamau. E faasoa atu ai ma faauma ai le polokalame tatou tau mavae. E te le alu ma ni ou suafa, aua leaga e i ai le taimi, e te suafa suafa, toe feita le aiga pe toe le malilie le nuu po o a ni mea ike, a lea ua toe soloia, e mafai ona toe aveese le suafa. Lona uiga la e leai se possibility o se 100% e te alu ma sou suafa i le eleele. E le mafai ona e alu ma ni ou fanua. E le mafai ona e alu ma oe. Pe a oo mai le valaau a le Atua, ia pe a valaau mai foi le eleele fai mai le isi toeaina Samoa lea na ma faasoa. Ae lua lava measina taua a le atunuu e te ifo ma oe i le palapala. Muamua, o lou laei. E ala i lau malofie ma le tatau. Ma le lua, o lau gagana. E leai ma se isi ua ou faalogo ai na faa-Samoa faa-Samoa ae maliu ae fai mai ua le iloa faa-Samoa ua ganu. Uiga o lena tala, o measina ia e te alu ma oe, e te foi ma oe i le palapala. Lona uiga e te alu lava ma oe i le taimi e te tuua ai lenei soifuaga, e te alu ma lau gagana. Ae taua le gagana Samoa, faa-Samoa i tamaiti i le fale. Ioe, soia ia e te fia ganu ma ao au ganu i tamaiti. Ioe, aua o le mea lava lea e afua ai foi na tuai na lelei le faa-Samoa a tamaiti. Ona foi o lea ua ao lau ganu i ai, faa-Samoa, tuu pea le avanoa e o ai i le aoga, maua ai i ina ia le faa-Peretania ma tulaga faapena. Ae leaga o tatou e mamafi tele tatou i le mea lea, stop it. Toeitiiti o, vaivai la tatou, e amata faapena nai tatou amio. I told you, tuu le mea lena. Ioe, soia ia, soia ia. Faa-Samoa lelei i tamaiti ma e fai i ai, sole, suga, sau ia, lava lena taalo. A o le mea lea e i ai tatou, I told you, e? Na e vaai atu laia le i vaantu le faafofoga a Samoa, na e vaai atu le i polo maka la omai fafo. A la ua mafaufau po o le a le isi tala. Ua ou iloa lelei lava leaga o mea foi na ou sau ai. E faapena, a. Ioe, e kama foi lele, la la ua matua, la la ua fai mai loa ma le tamaitiiti. La ua fai ma la ua fai mai ma le tamaitiiti foi lele. A? What? What, auntie? A la fai mai, se le ese le le usitai e le tamaitiiti. A lea ua le mafai ona toe tali la i ai talu fua le fai fua o le mea e le i masani ai. Ioe, faa-Samoa i le fanau ona faa-Samoa. Manuia lenei afiafi i lavasiga aemaise foi o fuafuaga. Alofa tele atu mo outou. Maua sina aka e faauma ai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Tatou toe feiloai foi le aso a taeao, fai se isi tatou tala malie ma nisi o tatou updates, faamagalo se lamaga o le tau tomali'i la foi fogavaa tele Samoa. Leai e leai se manatu e aoai fua le tofa ma le faautaga. Leai se mea faapena o i ai. A o le tagata e alofa moni, e tuualalo ma faufautua. Afai foi ua le tautamalii, lafo i fogavaa tele. Ae talofa atu i si ou uso le tofa le matua o faiva. Ioe, ia Sua Lopeti. Ioe, Tolowena Sua Lopeti. Ia, Sua, po o lau tofa Tolowena, ia, ou te faamafanafana atu. Ioe, tauasu vaimalu i puega. Tusa ai foi o le toilalo o le Crusaders. O lea e tau faagalo atu lava le toilalo o le Crusaders, ae faamanatu mai e le aualii o maagai mai ia te au, e tau faaosooso le aualii lea. Ui o lea, taalo lava tama o le uso. Momoli lau faamalo ma alofaaga molipo foi i si a matou apisa, ia, le lupe foi vao ese aemaise o galuega o lo o feagai i lenei taimi, ia, i le tofa i le matua o faiva po o le susuga Sua Lawrence Ah Ching, aemaise foi i latou ua talitalia le au. Ia, ae mo i latou uma sa tapuai i le Crusaders, ia, ou te faamalulu atu, e gau lava le sila i le fai. Tasi lea upu e taualuga ai le gagana, le vaiaso o le gagana Samoa, silafia le Lopeti. Ae tou te iloa, matou te toe taaalo, matou te toe feiloai ma le Crusaders i le final. Ioe. O le pulu, o le sifi, vaai outou i gau i gā au, vaai outou i mao. Alofa tele atu, soifua ma ia manuia. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Muscle, Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Talofa lava Samoa, ou te fia faasoa atu se tala tāua lenei mo oe. O loo maua pea le taimi e fai ai le tusiga igoa. E fesoasoani le tusiga igoa mo le aoaoina o faamatalaga ina ia faitaulia o tatou tagata pe a faia faaiuga i le faatupeina o fesoasoani e pei o auaunaga mo le soifua maloloina ma tagata lautele. Ae aua le popole, e lē faailoaina lava lou tagata. E lē tuuina atu i se isi lava tagata po o isi Matagaluega a le Malo ni faamatalaga e patino iā te oe. Faamolemole, faatino lau pitolaau ma ia oo atu ia Iuni ua faatumu uma pepa mo le tusiga igoa ina ia faitaulia uma o tatou aiga Samoa. Faafetai mo lau lagolago. Mo nisi faamatalaga, taga'i i le www.census.govt.nz pe vili le 0800 236 787. Talofa lava Samoa. O lea ua taunuu mai i faleoloa le Tasi Market i Niu Sila nei e tatou oloa o mea taulima eseese mai Samoa, e pei o fue ma tootoo lauga, tuiga ma tano o paluava, ula fala, ula nifo, titi fulumoa faapea ma nifo oti, ma le anoanoai o nisi o mea taulima eseese e te filifili mai ai. Maua foi a tatou taumafa eseese mai Samoa e pei o i'a, ula ma fee, faapea talo, ulu ma fai, i se tau taugofie tele. Valaau nei loa le numera o lo o i luga mo nisi o faamatalaga. Le Tasi Market, le tali o lou manao.